So masithetheni ngesikolo. Esikoleni there are two kinds of people. Abantu abaclever nabantu abase-hard workers. So le ncoko ndifuna umanyelwe ngabazali isikakhulu. Because ke abantu abadala, I don't know how it's gonna help them. Maybe izokuncedisa nawe uba ube self-aware in case ubungazazi uba ngaba ukoluphutiti. So all did labantu abaclever ngaba bapasa noba bafundanga. Then i-hard workers ngaba ke kufuneke bafunde for weeks, for days, for months ukuze bapase. If aba bantu abafundanga abapasi, right? Lona uclever uba akafundanga nyhani akayifulanga kwa uluzovela afumane ngu-50%, 60%. Kodwa xa ifundile nizombona ebuya no-100%. Yabona? So ndifuna uthetha ngale ntlobo yokuqala. Okay, zombini. Yabona ke kukho laa ndawo kuthiwa yiyunivesithi. E-primary uyakhupha, aba baclever bayakhupha e-primary, no problem. E-high school aba baclever, if one thing about bona, bayaqalisa uba ne-challenges because as umthwalo wesikolo usenyuka, the more ungasakwazi umaneja ngoba uthini uyibambe eklasini and then kuphela apho. Kumele ube ne-routine, kumele ube nendlela owenza ngayo i-time management, intoni ne-study tips, study techniques, ntontoni, indlela oyazi ngayo ukuthi mna ndifunda kanje ze ndiyibambe into. I-challenge yabantu abaclever is that bafika e-high school most yabo bengenayo loo nto, and ke ngoku baqale babhideke kancinci. That's why umntwana wakho xa eqala aqala feyile, because ngoku umthwalo omninzi and ufika kuye engekho prepared because ebengulo mntu yena uyazi uyapasa qha, fundile ngafundanga iyapasa qha. And therefore laa nto imenza ke ngoku abantu abaclever ufike besithi hayi mna umzekelo incwadi ndiyakwazi uyivula ekuseni emveni koko ndipase. Laa nto ibenza bangabi na-routine, bangabi nandlela yokwenza izinto, bangabi nazi-established techniques zokumastarisha ukufunda. E-high school iqalisa idrop i-performance, aphinde mhlawumbi by June aphikaphe because ngoku seyifunda. Okanye omnye nase-high school angaphikaphi, ufumaniseke ukuba usokoliswa subject eziyi-2, ezinye still useyi-A student kuzo. Depending on unomzali onjani, kulapho umzali afuneka khona. Because umzali, umntana wakho xa ngabe suka ofumana u-100% kwisubject ethile, let's say i-maths e-primary, and then ke ngoku wathi xa ifika e-high school afumane o-50, 40 nto, kulapho funeke ngenelele wena mzali, because it means umntana wakho uyayazi i-maths, umntana wakho unayo i-potential, unayo nengqondo, therefore ikhona le nto ilekishayo, ikhona le nto fanele ayenzile angayenziyo ukuze akwazi ukupasa le yase-high school, because i-maths yi-maths noba yeyaphi. And if ebekwazile uyipasa ejunior, that means unayo i-potential yoyipasa neyase-high school. And funeka ungenelele wena mzali, wenze sure uba uyafunda, uyazenza i-homework, uyazenza i-corrections, uba ngaba unalo ixesha lofunda apha endlini in terms of umsebenzi wasendlini. But depending uba uhlala phi, because ii-situations zamakhaya azifani. I know this talking from experience. Azifani situations zamakhaya. So it's fine ke, uzophuma e-high school lo clever, uzopasa. Let's say ke uhlala kwelaa khaya incwadi zingavulwa kulo, uzopasa, afumane kwezinye ezingamsokolisiyo like ii-languages, LO nezinye ezingadingi practice eninzi, uzofumana still symbols ezi-right. But kwi-maths, one thing about i-maths, physics, accounting ne-geography zizoku-expose uba ngabe ungumntu ongenathuba lo-practice. Then uzofumana ezo symbols zimbi unnecessarily so lesson number 1, bazali yazi potential yomntwana wakho, sumvumela asilele kungenasidingo. That is number 1. Number 2, i-hard workers. Umntwana we-hard worker ufika e-high school abe ne-advantage because yena seyine-routine, seyine-study techniques, i-time management seyibambile, wenza the same way, une-system yakhe asebenza ngayo. Therefore e-high school ufika copy easily, so akubikho nto kuye. Tertiary once again,
Once again e-tertiary, if umntana oclever ufika sokole e-tertiary. If uclever sithetha ngaba bantu nathi othe oclever ngaba bavele bona bangafundi or ingekho sidingo soba bafunde kakhulu, okanye ife behleli nomnye epractice wayibamba apho ugqibile. Again e-tertiary bafike basokole because indlela yofundisa i-different, and i-different nje ifuna umthwalo omninzi uhlala ngakwi-student, ifuna i-student uba ngaba sithini, sifake i-effort enintsi ize sipase. So umntana okulevu ye asokole. So that adjustment we need bazali to get into a place apho we having this conversation nabantwana uba ngaba i-expectations ze-tertiary zethu, because abantwana baye bayithathe i-tertiary sometimes like high school, ugqiba after ngoMarch, after i-first test abe ne-depression umntwana xa ezibona efumana u-2 out of 50 into angazange wayibona. Kube worse ke ngoku ngoJuni xa sekufika i-exams kusithiwa yena akayifumananga i-DP yongena i-exam or whatever you call it, le pass mark imenze bakwazi babhale i-exam yakhe, which is ebengayazi naloo nto uba kufuneka ndibe nemark ethile ize ndibe ndingena kwi-exam. So bazali, we need to prepare kids for i-tertiary education, and especially abantwana abaclever, they need to be supported, because once again once afeyile kunzima for bona ucopa nala failure. So they need to be supported, and you need to show them that you understand ubanga, but they are doing their best, and add more and make it clear that it's not the end of the world xa ingalenzanga ixesha. Kamnandi nani niyabona apha phandle uba abantwana benzani. So we need not to set too high expectations, but rather set high expectations at the same time i-support ibe high nayo, and futhi uyithethe uyipreempte uyithethe kwa-before uba ngaba if ever ezi results ezithile uzifunayo azifumanekanga, it's not the end of the world, but it's always nice to aim higher. So natso ke into ebendifuna ukuyitsho, iintlobo ezimbini zabantu, hard workers. Again e-tertiary i-hard workers ziyakruza because ndithe yes zine-system, zine-study techniques. I'm going to make an example about me. Mna ndikolu luhlu lwabantu abaclever, and therefore incwadi ndisoloko ndithetha izitori ngokuyoyivula. So ufika kwama-tertiary kwakhona ke sikwa-science. So ufika kwam ndafika ke kukhona nabanye endandifunda nabo. There was this lady owangumeza wam eres, wathi sifika ngoJanuwari xa iphuma kwi-lecture seyahamba uya e-study center if ever akukho lecture elandelayo, uyahamba uya e-study center, late uya kwi-tutorial, aphinde aye library futhi uzoyotya aphinde abuye library twice, aye study center aphinde aye kwi-tutorial ebusuku ngo-8. I couldn't cope with all of that because kaloku ndiyo-hard work. That's a problem yabantu abaclever. Andiyiqhelanga le nto, soze kaloku into ezingaka yeminenye. As a result ke ngoku ndandingazenzi zonke, nee-results zam zachaza ke ngoJuni uba andizenzi zonke results ze-maths. Maths was the one that exposed me uba ngaba ayikho le nto yenzayo. It took me a long time to adjust e-university and find i-techniques zam zokufunda ukuze ndikwazi upasa i-maths e-university. Then there was another module, umzekelo yona eyayindilulele because I had a solid background from high school. There was a guy I remember from Port St. John's owayedla ngothi ingase nditshone because laa module ndandikwazi ukuyipasa ndingafundanga, engathandi le nto uba ndingafundi ndingahoyi, athi ingase ndide nditshone so that ndizoba ne-wake up call, of which that was true and relevant. But eyona nto ndiya kuyo ndithi kuni, check uba ungumntu onjani na, which side do you fall on, and please understand uba when it comes to incwadi and excelling in academics, you need a system, you need to have a routine, you need to have study techniques, you need to have a way of doing things. You can't always wing it. Clever. You don't wing it when it comes to tertiary education and especially science fields. No, you're not gonna wing it. Just put in the work.